牧間さんには俺から言っといてやるよ。お前は悪魔にビビって逃げたってな。Huh? What the fuck? Pathetic. I have to go and boom boom. Let's go.